Ta trata di un intercambio cultural cu tin cu artesanonan di Colombia, ma cu a bin Aruba pa asina comparti cu artesanonan di Aruba den un intercambio cultural. Na unda cu nan ta bini locual ta e artesania cu nan ta traha, e tecnica y pa biki nan y tambe demostra, pero tambe hiba un tiki di locual cu ta tecnicanan cu nos ta aplica aki na den nos cultura, mas señora nan tambe por sa un tiki mas. Mester bisa di hopi tempo, pa miles di aña, nos tin contacto cu un pais, cu isla, cu tera firme, pues Venezuela, Colombia, y desde tempo y nan caba, e pueblonan ta conecta cu otro, nan ta intercambia otro. Y e pensamento ey di intercambio, ta locual ta netamente locual cu artistanan aki a bini awe, di Popayán, hopi di nan ta, y mester bisa tabata un experiencia bunita. Pa conversa cada un di nan, pa mira tambe kico nan ta traha, y pasa con nan tambe a wordo ricibi aki na Aruba y con nan mira intercambio aki. Na consulado, awe tardi, nos a bin hunto pa nos por presenta na comunidad e proyecto cu nos ta bin haci desde un par di luna, unda cu nos a sera cabes cu artesanonan di region di Cauca, pa nos por intercambia saberes y asina eleva eigenlijk e arte y artesania na Cauca, pero tambe aki na Aruba. Ta asina cu na mei, nos tin un grupo di artesano di Aruba, cu a bay Colombia, y nan a participa na diferente tayernan. Bo por imagina manera nan a haci un bunita tayer di klei, ceramica, pero tambe con pa traha cu traha na mes un popchi, traha cu material di felpa, nan a traha tambe di mes di un comunidad indigena un tas chikito, nan a cos'e na mes, dus segun e tasnan tradicional di Colombia. Dus nan a participa cu diferente tayer y por di e programa mas amplio posibel, pa asina nan por haya hopi mas conocimento cu aki nan nos no tin ainda y asina stimula nan pa nan por sigui desaroya nan mes disciplina. Na momento mes nos ta bezig cu un par di tayernan na scol di Aruba. Nos tin caba cuater cu nos tin tras di lomba y nos tin dos mas cu tambe ta tuma luga na juni. Tambe nos tambe tin cuater tayer eigenlijk grandi na Biblioteca Nacional di Playa, unda e participantenan lo bay expone tambe nan piesanan. Dus keda pendiente pa cu mas informacion tocante esaki.